Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya lagi di counter komputer Agung Self, tepatnya di lantai 2 dan alamatnya itu di Jalan Hajat Mustofa nomor 126 Tasikmalaya. Nah, hari ini saya akan review produk laptop, dan produk laptop yang akan saya review kali ini adalah produk Asus. Produk Asus yang saya akan review kali ini untuk seriesnya adalah Asus A407UA. Kalau di video sebelumnya itu saya review Asus A407MA. Itu seriesnya untuk prosesornya itu memakai prosesor Celeron. Kalau yang sekarang itu prosesornya menggunakan prosesor Core i3, jadi series tingginya dari yang kemarin. Nah, untuk kelebihan dari Asus A407A ini hampir sama dengan Asus yang kemarin yang Celeron. Itu untuk bodinya memiliki body yang slim. Ini bodinya ramping, bisa dilihat, sehingga bobotnya ini sangat ringan, jadi nyaman untuk dibawa kemana-mana. Dan untuk kelebihan yang kedua, Asus ini kelebihannya itu terletak pada fingerprintnya. Jadi Asus ini sudah bisa menggunakan fingerprint untuk sistem pengunciannya, sehingga nanti akan aman untuk penyimpanan data di laptop ini, karena laptop ini hanya bisa dibuka sama orang yang punyanya aja. Nah, terus untuk spesifikasi dari Asus ini bisa dilihat di dalam BIOS-nya. Tapi sebelum menjelaskan spesifikasi lebih jelas dari Asus ini, saya akan memperlihatkan port-port yang terdapat di Asus ini. Untuk port-portnya itu di sebelah kiri ini terdapat port USB. USB-nya ini masih menggunakan USB poin 2, ini USB yang lama. Dan di sebelah sini ada lubang untuk kunci. Lubang kunci ini fungsinya untuk penguncian laptop ketika laptop dijadikan live demo di suatu pameran, agar laptopnya tidak diambil orang atau dicuri orang. Nah, terus di sisi sebelah kanan ini ada lubang charger di sebelah sini, dan di sampingnya ini ada lubang sirkulasi udara. Nah, lubang sirkulasi udara ini jangan sampai ketutup, karena kalau ketutup nanti akan membuat laptopnya jadi panas. Nah, terus di sebelah sininya ada slot untuk micro SD. Jadi untuk micro SD itu tidak usah pakai card reader lagi untuk di laptop ini, karena di laptop ini sudah punya slot micro SD. Jadi tinggal masukin ke sini, micro SD-nya langsung bisa kebaca ke laptopnya. Dan di sampingnya ada port HDMI. Port HDMI ini bisa digunakan menyambungkan untuk ke TV atau ke proyektor atau infocus. Dan di sampingnya ini ada port USB lagi. Kalau untuk USB sebelah kanan ini sudah menggunakan USB poin 3. Ini USB yang terbaru. Dan di sampingnya lagi ada lubang 3,5 untuk headset. Itu untuk port-port di laptop Asus ini. Dan untuk spesifikasinya seperti biasa kita bisa lihat di dalam BIOS-nya. Dan untuk masuk ke BIOS itu tinggal klik tombol power lalu tekan-tekan F2 sampai muncul BIOS. Sekarang kita coba tekan tombol power lalu tekan-tekan F2-nya sampai BIOS-nya muncul. Nah, ini BIOS-nya sudah menggunakan BIOS versi terbaru. Ini untuk BIOS-nya versinya versi 300. Dan untuk prosesornya ini sudah menggunakan prosesor Core i3, bisa dilihat di sini. Ini prosesor Core i3 dengan kecepatan 2,3 GHz. Dan untuk RAM-nya ini menggunakan 4 GB. Untuk harddisknya ini menggunakan 1000 GB atau 1 TB. Jadi untuk spesifikasinya bisa dilihat di dalam BIOS di sini. Dan untuk Asus ini untuk Windows-nya juga ini sudah include. Windows-nya Windows 10 tentunya original. Jadi untuk yang beli laptop Asus ini tidak usah install Windows lagi, cuman tinggal isi aplikasi aja yang diperlukan, yang biasa digunakan sehari-hari. Jadi untuk Windows tidak usah diinstal lagi, cuman diisi aplikasi aja. Nah, untuk harga dari laptop Asus ini yang penasaran, dibanderol dengan harga 5.699.000 aja. Nah, untuk yang ingin beli laptop Asus ini, yuk buruan datang ke sini ke Agung Seluler di Jalan Hajat Mustofa nomor 126 Tasikmalaya.
karena barangnya ini sudah ready. Saya sudah pegang barangnya. Yang ingin beli, sekali lagi, hanya beli di Agung Sale, karena Agung Sale termurah, terlengkap, terpercaya. Terima kasih. Hanya di Agung